Dapat sa manulig so siguro nakakariha. No? Hallelujah, praise the Lord. No, nakakariha, nagtindog ka ikson. O naglingaw-lingaw ka sa imong kagalingon. Tungod sa imong kahimtang karon ikson. Nakita na sa Diyos. Amen, nakita na sa Ginoo ikson. Ang sa imong gidaladala. Nining hapuna gusto sa Diyos. Na ikaw mo duol kaniya. Ikaw mo surrender sa Diyos ikson. Praise the Lord. Manawagan lang ko nining hapuna. Hallelujah, praise the Lord. Nasayod ko ikson, nga imong kasing-kasing dili tangtong gahi ikson. Nabukang ko manawagan namin mo dawat sa pulong sa Ginoo. Praise the Lord, wala kay buhaton ikson, wala mangayo ni mong kwarta. Ba't imong hinuon ikson, pataas lang imong kamot, higala ikson. Praise the Lord, rin dapita namin mo dawat sa pulong sa Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Na rin dapita sa mga dulaanan sa mga bata sa slide, namin mo dawat sa pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Salamat kayo, Brad, no nakita na sa Ginoo. Hallelujah. No, during the